Pʋʋsd fãa gilli bark pʋʋsgo ne sẽn sak n le yãk télévision BF gesgã pʋgẽ wã yɛl kibã wakato la sẽn ta wotone wã tɩ d na n dɩk kibɛr nins buud toor-toor fãa tõnd sẽn paamã n pʋe ne yãmba la nan da d pʋʋsd la bark n yɩlme ne kɩsɩda ne tõndã. Pennonku la lilgu rẽenso tɩ Plateau Central la région rãmba sẽn segd n gese Burkina Faso soog n menga tig tẽegrã vuka pisooba kɩrenga yelle 2021 a yʋʋmde b zoe n be sogl zugu octobre kiuugrã sẽn 14 2020 a yʋʋmde sɛka la b sigli zĩ-yãr soolem wã n na n maan gɛɛla sẽn kẽere neb tʋʋma tɩ na wa tɩ paam kasetã ka la bilfo. Neb ninsba sẽn tʋmdba secteur informel la wɛɛngẽ wã n yit Burkina Faso région pila tãabã pʋgẽ wã b tigma taaba b sẽn lugl bureau rãmba région rãmba fãa wã pʋgẽ wã loogr poore na n maan gɛɛla sẽn kẽere neb tʋʋmã na kẽng taoor wɛɛngẽ rẽ yĩnga b pʋlmame n na n gãneg sɛb zutu soe-paal ninsba b sẽn na n tũ rẽ wɛɛngẽ wã tɩ b boonde tɩ manuel de procédure. Vẽere rat n yetɩ 2021 wã yʋʋmde yaa Plateau Central la région wã la b na n kɩdme Burkina Faso tẽngã soog menga tig tẽegrã n na yɩl n tɩ zu-loeese ra wa yɩ kẽenga région kãngã rãmba b zoe n be tagsa la no-kẽnda siglg zugu rũndã sibra octobre kiuugu rasem 14 2020 a yʋʋmde yaa zĩ-yãr soolem wã la soog menga tig tẽegrã vuka pisooba sogla rãmba b zĩndi n na n maan gɛɛla sẽn kẽere neb tʋʋma. Abdourazak Traoré yɩ kaset soaba n paam zĩ-yãr mɛɛra a Pascal Compaoré koeese sẽn kẽer neb tigsga tɩ d na n tɩ kelgba. Tõe n gãrame tɩ kambã gãda taabã na n yel tɩ 11 décembre tõog n yɩ sõma bala yãmb sã n ges rũndã sõsgã n yɩ to-to wã sẽn na n dɩk n ta lɛɛrã naas n na n zĩ n sõs ne taaba yaa tɩ yaa sũur sõsga yaa raab sõsga yaa tʋlsem sõsga yaa na n yel n tɩ 11 décembre tõnd n gomda bɩ tõog n yɩ sõmaane leb n tõe n gãdame me tɩ tõnd sẽn tagsd bũmb ninga n wilgmã d paama yam d paama tagsgo d paama wilgri ne kambã tɩ ne zĩ-yãr kambã tɩ d yeel bala tõnd me tagsdame tõnd me wilgb lame la na n dɩka rẽ fãa tõog n malg tɩ tõog n yɩ gilgu na n yel tɩ tõog n yɩ sõmaane sẽn tõe n maane tõe n yeelame tɩ sẽn zoe n maan yaa wʋsgo ra tɩ bõe yãmb sã n ges salle polyvalente zĩiga d zoe n yãkame Place de la Nation zĩiga d zoe n yãkame zĩig sẽn na n me yetɩ Cité de Fort Viva zĩiga d zoe n yãkame défilé wã zĩiga d zoe n maana proposition rãmba sã n yetɩ zĩig sẽn na n me cité auberge du 11 décembre tõnd zoe n proposame donc yãmb sã n gese zoe yaa wʋsgo sãn leb n yetɩ soɛa sẽn na n marg nin-gʋdem rãmbã d zoe n proposa rẽ fãa n yilli donc tõe n yeelame tɩ tʋʋmdã zoe n sɩngame a zoe n kẽngdame d sũur yaa noogo. B sẽn lugl bureau rãmba Burkina Faso région pila tãabã pʋgẽ wã loogr poore sẽn tʋmdba secteur informel la wɛɛngẽ wã b yɩ région pila taab kẽensã pʋgẽ wã n na wa tigim taaba wogdg soolmẽ wã maan gɛɛla sẽn kẽede neb tʋʋmã sẽn be neng ninga b pʋlmame n na n lugli tʋʋm no-kẽndre sẽn na n zĩndi yʋʋmã nu pʋgẽ la b na n kelg n gãnega sɛb zutu soɛ ninsba b sẽn na n tũ rẽ wɛɛngẽ wã tɩ b boonde tɩ manuel de procédure yaa Stéphanie Yen la sẽn paame Burkina Faso Conseil national de l'économie informelle la sul taoor soaba a Salif nu-kɛɛmã koeesã tɩ d na n tɩ kelgba. Yaa ne sũ-noog wʋsgo la tõnd Conseil national de l'économie informelle acteur dãmbã fãa yɛk taaba bureau exécutif ne bureau régionaux rãmbã 13 région fãa paam taab ka yi beegã n na n sõse d sẽn na n dɩk no-kẽnd ninga n maan manuel de procédure tõnd yʋʋmã nuwã pʋga no-kẽnd ninga tõnd sẽn na n dɩk n tʋme tɩ acteur de l'économie informelle wʋsg tõog n yɛɛ pʋgẽ n kẽng formalisation wã pʋga la na n tʋm ning ninga tɩ n paam tɩ partenaire financier technique rãmbã paam accompagner do tɩ d paama n me Burkina Faso n paam tɩ mikame tɩ tõnd Burkina Faso ka koabg pʋgẽ 23 n tẽk yiibu. N yaa be économie informelle la pʋga. Donc majorité fãa bee be la organisation a kaalem kɩtã tɩ tõnd ka tõe n kẽng taoor ye, ke tõnd yɛla ka tõe n mals ye, tɩ tõnd paame n na n seg taaba n zĩndi tɩ y miime tɩ région ninga problème ka to problème ye, wa Dori problème ka Plateau Central problème ye, wa Banfora problème ka Zĩar problème ye. La d sã n zĩnd ne taaba n lagem taaba n sõse tɩ nen-ka fãa wa ne a région problème dãmba, tɩ na n lagem taaba n discuter n na n bõs tẽngã taoor dãmb tɩ b sõngdo, n na n bõ partenaire financier dãmbã tɩ b sõngdo. B mikame tɩ tõnd sẽn gãd taabã yaa tɩlɛ tɩ tõnd paam sõngre sẽn na sõng tõndo tɩ tõnd zoe n paama pẽnegre ne BIT, Bureau exécutif du travail, wa BIT boola tõndo tɩ b na n finansa tõnd manuel de procédure tɩ tõnd paama yʋʋmã nuwã pʋgẽ n na n tʋme tɩ d paam yɩ informel la pʋgẽ leb formel wã, tɩ y mim tɩ informel ka tʋʋm ye, la yaa escalier tõnd ned sẽn segd n tũ be n paam n ta niveau woto tɩ yaa ne sũ-noog wʋsgo la tõnd n paam n marge trai région wã n pʋgda n na n taga 45 province ne Burkina Faso commune dãmbã fãa gilli n na yɩlẽ tɩ d paame tɩ bilfu tõog n yike n lebg bedre la ka commerce ye ye bal ye, tɩ y mikame tɩ tõnd pʋgẽ wã transformation rãmb beebe, artisan rãmb beebe, agro-sylvo-pastoral beebe, service beebe, commerce beebe. Tõnd segd n tʋmame tɩ nen-ka fãa nuk tʋʋmã nuwã rãmb fãa yek taab ka yi beegã n na n tʋme tɩ nen-ka fãa wilg yẽ me sẽn be zĩig ninga zu-loeese ne yẽ me sẽn be zĩig ninga n baood sõngr ninga n tõe n tʋme tɩ d paa Burkina Faso wã paam n yidge, tɩ d mikame tɩ secteur informel la sã n yidge, tẽngã na n kẽnga taoore, tẽngã na n meeme, tɩ tɩ yaa ne sũ-noog wʋsgo tɩ tõnd pẽgd acteur dãmbã fãa la d pʋʋsd barka tɩ neb n yi zĩisi sẽn ka naana wa Doori tɩ yaa problème tɩ maaneb sẽn na n maan ne modgre n kẽnd ne yʋngã n waka mikame neb n yika n tɩg n yi n kẽ Togo n na n tũ sãn-kãase n waka. Donc wilgame tɩ yaa b sũur daabo b kõo sɩda tɩ d na n lagem taaba haya mo wa tɩ haya n zẽkd sugre d sã n lagem taaba d na n tõog n tʋmame n yi pɛtã pʋga. Émergence woto yaa yʋʋr ninga b sẽn dɩk n kõ NRF karen-biisã vuka 51 soaba sẽn paam b bãngr kaset sɛba talata raare octobre kiuugu rasem 40 2020 wã yʋʋmde. B sõora yaa bãmb 129 b sʋkã. Burkinabɛ rãmbã yaa bãmb 163 sẽn yɩ tɩ b République centrafricaine na bãmb sõora yaa bãmb 90, b yiibu n yit Tchad tẽngẽ wã, a tãabo n yit Togo tẽngẽ wã, t'a yembre yiti Congo Brazzaville. Karengã b sẽn maana yaa no-yakem ka tɛka sẽn maan b sẽn boond tɩ cycle A wã, bãmb yaa bãmb 64, cycle B wã bãmb yaa bãmb 90, tɩ cycle C wã b yaa bãmb 94. Se yaa ne gɛɛla karen-saam-dãmbã sẽn maan b tʋʋmã zugu, b bilgame tɩ 20 pʋgẽ wã tʋʋmã zẽma 14 n tɩ ta tɩ 14. Bãngrã b sẽn paamã kẽeda neb sẽn boonde tɩ comptabilité, fiscalité, finance n pa statistique. D na n deng n tɩ kelga ministre Aruna Kabore sẽn get tẽngã loga yelle yaool n tɩ kelge ba yãkdsa no-rɛɛsa t'a Archimède Boy paam b koeesã n taas tõndo. Émergence me rat n wilgame tɩ tõnd ratame tɩ Burkina ka ne yʋʋmdã ning n wata yʋʋm piig woto tɩ tõnd me yãmb mim tɩ tẽnsã fãa yaa développement wɛɛngã. Émergence ratame tɩ tẽng sẽn développé, tẽng sẽn tẽ a nebã tʋm laafɩ, tẽng sẽn tẽme tɩ arzɛka fãa kẽ sõma. NRF ka yaa neb sẽn na n tʋm finance. Donc tõnd bõosdame tɩ b bõ tɩ b yʋʋra yaa ne tɩ b tʋm sõma, tɩ tõnd yeelame tɩ ninka fãa fãa n be ligd wɛɛngã fo yɩ Burkindi, fo yɩl Burkindi la f sakme n tʋm. Tõnd yã sẽn wa n na zem n yʋʋmã n yɩ woto sã rãmb tɩ réseau meneme tɩ bõe meneme re fãa tʋg n saam réseau ka le tʋg n meneme, tõnd tʋg n wɩsgd meng n tʋme n tõog n medba yira yaa re la promotion yʋʋra sẽn kõ wã émergence võore. Mam yʋʋra la Yanogo Saïdou. Mam waame n na n de représenter ministre ninga sẽn geta tɩ kibaya tʋʋm paala tẽeda yelle, Madame Adja Fatimata Watara. Bãmba ne neba a yiibã taab la b yãk yã tɩ yaa boond tɩ paane rãmba la tɩ neba sẽn yãagd karen-biisã sẽn karem n sɛ wã la yaa bãmb dãmba mamsgã sẽn yaa sõma wã b bãngrã pʋgẽ tʋʋmã pʋgẽ yĩnga la karen-biisã sẽn yita yãkba tɩ b yɩ wa bãmb ba yõgdse n na n yãag bãmba. Rẽ wã yaa sũ-no wʋsg yaa waoogr n kõ bãmb me, Madame Adja Fatimata ne paane rãmbã yiibã. Tɩ yã NRF karen-biisã sẽn yit rũnnã wã la d wilgba n kõ b saglse bãmb me sẽn tõe n dɩk no-kẽnd ninga tɩ bee yĩndar bɩ tʋm-tʋmdba sẽn na n zɛk tõnd tẽngã zugu. Rẽ bũmba fãa yɩ sõma d neem tɩ b tʋmame b sɩd yɩ karen-biis sẽn kõ b meng korengã pʋga la bũmb ninga b sẽn paam ka wa na n yãag-b lame b vɩɩmã la b tʋʋmã pʋga. Yembre zãmsg paamg loogr poore tãb-biisi n kõ association pẽgd wẽnde sula rãmba b paama b zãmsga kaset sebre FAFPA, Fonds d'appui à la formation professionnelle et à l'apprentissage rãmba sẽn kõba. Bala yaa bãmba n kõ bãngrã sẽn kẽere ne futa gara ningre sũnda wogbo safãn sẽn tar n soodẽ n pɛgsd futu n paasa taabã maanego. Yaa 2010 yʋʋmde la association pẽgd wẽnde paam luglgu la yaa pipi la woto la paamd zãmsg kara buudu sẽn yaa ne FAFPA wa rãmba yaa ligri sẽn yɩɩre CFA wã miliyɔn 20 la bãmb sẽn dɩke n tʋm ne wã. B rɩka tʋʋm teedo wala gara ningr teedo gʋʋlga teedo n paasa taaba n kõ neb ninsba sẽn paam b zãmsgã tɩ b sõora t'a bãmb koabga. Yaa Besore John William Somda la sẽn paam association pẽgr wẽnde sulla taoor soaba la b tã-biisã koeese sẽn kẽede ne bãngrã bãmb sẽn paamã tɩ d na n tɩ kelge. Madame Ouedraogo ne Sedgo Safiatou tõnd sẽn nooma al kẽengo ne tõnd sẽn paam sũ-noog ninga tɩ wa wa tõnd arrondissement 3 secteur 14 pagba parce que la pipi tõnd sẽn na paam formation la woto la tõnd tẽedame tɩ ka na n yaa tɛk la woto ye. Tẽedame t'a na n le yɩlmame tɩ vẽegre rũndã yaa neb koabga la vẽegre yãmb wat n na n wa bɩ ta neb tus-piiga. Rẽnda tõnd sũurã na n yɩ noogo n yɩɩd woto la tõnd na n tũnuga ne yãmb micro wã n pʋʋs monsieur Simon Compaoré baraka parce que bãmb wẽnd la bãmb sabab yĩnga la tõnd sẽn paam formation kãngã wã la le pʋʋs DG de FASPA la le tũnug be n yeelba pa formation wã fãa la woto ye d na n kosa soutien-go ne suivi tɩ b sõng tõndo pagba ne jeunesse tɩ jeunesse sẽn be saka pʋgẽ b nimbãanegã yaa wʋsgo. Donc tõnd na n pʋʋsb la. Tõnd paama élevage formation, formateur dãmbã wilga tõnd technique d'élevage et bâtiment important noosã zãabã yaa modèle ning fãa la tõnd datame tɩ n dɩk bãngr ninga bãmb sẽn wilga tõndã sɩd tʋme parce que noosã zãaba segd zãab wa kom-peelse b rata tɩpgo b rata zãab b rata hygiène sõngo la tõnd sã appliquer technique d'élevage bala tõnd élevage na n kẽnga taoore la tõnd le ratame tɩ tõnd n paam formation ninga wã bɩ tõnd paam soutien tõog n sɩng tʋʋmdã parce que neb n zoe n bɩ pʋgã la b sãn paam soutien wã na n le paasa b rãmbã raooro tɩ tʋʋmã kẽng taoore tɩ ned nins me sẽn paam b formation wã tɩ b ra re attestation rãmbã n degl woto bal ye bɩ attestation rãmbã tõnd sẽn na n deega bɩ kell n paam accompagnement tɩ tʋʋmã kẽng taoore. Yaa kaane la d na n yalse sẽn kẽede ne rũndã kibã kũuni d kota naabã wẽnde tɩ b wilgd fãa nindaare ne laafɩ la sũ-noog pʋgẽ.